Hola, soy Yei de la Torre y pensé en hacerte este video que te va a ayudar a que te puedas dormir mejor. Si estás teniendo a veces insomnio, te recomiendo que escuches este video. Quiero que te acuestes en un lugar cómodo, de preferencia con la espalda recta. Si puedes quitarte la almohada, estaría bien, si no, no te preocupes. Recuéstate bien derechito. Afloja el cuerpo un poco más. Suéltalo más. Suelta más las piernas, los hombros. Suelta más tu cabeza. Vamos a decirle a tu cerebro que ahorita no hay nada más importante que hacer que descansar. Que cuando te despiertes te vas a poder hacer cargo de lo que tenías que hacer. Ok. Quiero que empieces a revisar tu cuerpo como si lo estuvieras escaneando. Revisa tus pies, tus rodillas, tu cadera, tu pecho, tus brazos, tu cabeza. Siente cómo está tu respiración. Y vas a repetir calma, calma, calma. Vas a inhalar y vas a repetir calma, calma. Y con el sonido de las olas te vas a ir calmando poco a poco. Las olas te van a arrullar para que entres en esa calma necesaria. Vamos a recordarle a tu cuerpo que sabe cómo entrar en calma, que sabe cómo relajar tu cuerpo para revitalizarlo, regenerarlo y llenarlo de energía. Le vamos a dar la orden de que descanse lo que tenga que descansar y que tú te quieres despertar después de la meditación con perfecta energía y calma. ¿Ok? Si todavía hay algo que te quita tu energía, puedes escribirlo para que no te esté distrayendo. Y cuando salgas de la meditación, puedas continuar haciéndote cargo de ese problema. Bueno, ahora sí vamos a empezar. Así acostada, bien relajada y en calma, quiero que lleves tu atención a tus pies. Vas a apretar tus pies fuerte, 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 fuerte y los vas a soltar. Vas a apretarlos fuerte, fuerte y los vas a soltar de golpe. Otra vez, aprieta tus pies y suéltalos. Ahora vas a apretar tus pantorrillas fuerte, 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 fuerte y las sueltas. Aprieta tus pantorrillas fuerte, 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 fuerte y las sueltas. Otra vez aprieta tus pantorrillas y las sueltas. Ahora vas a apretar tus rodillas. Aprieta tus rodillas y las sueltas. Aprieta tus rodillas y las sueltas.
Aprieta tus rodillas fuerte, fuerte, fuerte y las sueltas. Aprieta tus muslos y los sueltas. Otra vez aprieta tus muslos y los sueltas. Aprieta tus muslos y los sueltas. Aprieta tus caderas y tu bajo vientre y tu espalda baja y los sueltas. Apriétalas nuevamente y los sueltas. Apriétalas nuevamente y los sueltas. Aprieta tu abdomen más fuerte y los sueltas. Aprieta nuevamente tu abdomen y lo sueltas. Una vez más aprieta tu abdomen y lo sueltas. Aprieta tu pecho y tus hombros y lo sueltas. Aprieta tu pecho y los hombros y lo sueltas. Aprieta tu pecho y los hombros y lo sueltas. Aprieta toda la espalda y tu columna vertebral y las costillas y las sueltas. Aprieta tu columna vertebral, la espalda y las costillas y lo sueltas. Otra vez. Y lo sueltas. Aprieta tu cuello y lo sueltas. Nuevamente aprieta tu cuello y lo sueltas. Una vez más. Aprieta tus manos y tus dedos de tus manos bien apretados, súper apretados, y los sueltas. Otra vez. Aprieta todos tus dedos de las manos y los sueltas. Aprieta todos los brazos hasta los hombros y los sueltas. Otra vez apriétalos y los sueltas. Una vez más. Aprieta tu cara. Aprieta muy bien tu cara. Toda, más fuerte. Y suelta. Aprieta tu cara. Más fuerte. Y lo sueltas. Una vez más. Y lo sueltas. Aprieta tu cuero cabelludo. Y lo sueltas. Otra vez, aprieta tu cuero cabelludo. Lo sueltas. Una vez más. Y lo sueltas. Muy bien. Ahora vas a apretar todo tu cuerpo. Desde tus pies, tus manos, tu cuero cabelludo, todo tu cuerpo. 1, 2, 3. Aprieta. Bien fuerte, fuerte, fuerte. Más. Suéltalo. Una vez más. Aprieta todo tu cuerpo. Todo. Suéltalo. Y una vez más. Muy bien. Suéltalo. Muy bien. Todo tu cuerpo está relajado y en completa calma. Ok. Ahora quiero que imagines que estás aquí en la orilla del mar, en una hamaca. Estás tranquilo, tranquila en esta hamaca, descansando, relajándote. Y vamos a imaginar que tu alma se sienta, se sale del cuerpo. Otra tú se sale de tu cuerpo. ¿Ok? Y se sienta en la arena del mar. Mientras tú estás ahí descansando. Se sienta en la arena del mar. Y se acerca al mar
Ujú. Y se moja un poquito los pies con el mar. Ese mar, esa agua que va a limpiar todo su ser. Y esa agua y esa arena te van a reenergetizar, revitalizar, regenerar. Al tocar el mar y al estar en contacto con la arena, tu cuerpo recuerda cómo es el mejor funcionamiento para ti. Tus órganos se desintoxican, tus riñones, tu hígado, y sale, como quien dice, toda la basura de tu cerebro, de tus pensamientos, esa basura que ya no sirve, esas preocupaciones que nos tenían como estancados. Y te vas a llenar de energía, de vitalidad, te vas a regenerar. Si te es grato, te puedes meter en el agua y vas a sentir esa agua cálida que te sigue purificando, sanando, reseteando. Y vas a regresar del mar, te vas a dirigir hacia esa hamaca. Tu cuerpo está seco, en calma, y te vas a meter nuevamente a tu cuerpo, sintiéndote agradecida, agradecido, en calma y descansado. Puedes seguir tu sueño o puedes regresar al aquí y a la hora moviendo tu cuerpo. Y cuando estés listo, si así lo quieres, puedes regresar al aquí y a la hora. Gracias, soy Jay de la Torre y estaré compartiéndote más videos.